屁屁对你一顿。üks on seal, blitz on seal. Surnud ka. Ja nice. Ta oli nii low, vaata, see kaks kuuli pihta, ta on jumala putsis, vaata, kohe, no. Op 4, last operator standing. You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. Kas? Tuli veel teise korruse pealt jooksin välja. Oh my god, siis üks see ringiga tuli ta. Jaa, tore juba. Aga see, et ta sinna ukse peale siin liikima tuli, see oli nagu juba oodatud, tead miks, sest ta nägi, et vaendan on väljas. Jaa, see pärast vaataski siia. Ta oleks peal sisse jääma ootamas kuskile, see oleks seal suurem üllatus olnud. Russian, no? Jaa, Russian. Täiega Russian, no? Russian. Ma isegi võitsin blitsi, vaadake seda, no. Ying ähki või midagi. Jaa, jaa. Saab hakkama.